Up Junta, building better Africa. Merry Christmas. 6 days to go kuti timalize chaka chimenechi cha 2025 lero pa 25 Christmas ndithu tsiku limene Khristu onse pa dziko lapansi amakondwerera kuti ayi Ambuye watibadwira. Thokoze kwambiri kuti ochuluka ndiwo amene takhala limodzi kutsatira komanso fika tsiku la lero tinene zoona kuti ndi chisomo chauta kuti tili pano. Ine ndi Moses Makawa ndikugwira ntchito ndi mzanga Henry Malunga. Mwina azingandivute pano ndi amene ndizimuyitana kuti achimwene tichite motani. Sitikudziwa kuti yanu Christmas yayenda bwanji, tsiku lanu layenda bwanji. Ndati mati tiunike zimenezi otekera kuti newspaper ya lero ya The Nation rather yalemba nkhani kunena kuti bungwe la Center for Social Concern lati Amalawi ambiri nyengo yachisangalalo ya chaka chino anthu ambiri ayimvera fungo ndipo mwinanso pawani posangalira kulowa kwa chaka cha 2026 mwinanso ena chisangalalo chimenecho achimveranso mfungo. Zachitika zimene chifukwa chani akuti izachitika kamba kuti misonkho yomwe boma layika laulula omwe Malawi adutsemo kapena kuti akudutsamo chifukwa cha katundu amene wakwera ndi 8% mwezi uno wa December. Timati tiunikire zimenezi kuti kodi zomwe bungwe lanena zikuchitika m'dziko muno mwayimvera fungo ino. Mukapita ndithu pa business page ndithu pamene mukuona kumbuyoko kuti rising cost of living impacts festive mood. Ambiri angumva kuti atikaya kudali chisangalalo zinthu zakwera kwambiri m'dziko muno mwezi uno wa December. Kodi bungweli likunena zoona? Taperekani ndemanga yanu makamaka pa nkhani momwe zilili mdera lanu kuti zinthu zili motani. Iwo andithu akupereka chithunzithunzi ndinayo newspaper yo pano apereka chithunzithunzi kunena kuti ayi mwezi umenewu ndithu chakudya ngati chimanga madera ena ngati chakunzuzuko chachoka ndithu pa 57,000 kufika pa 65,000 ndipo kuzomba uko magula thumba pa 61,000 lachimanga pano it's about 62,000. Now timafuna taunika akuti kubwera kwa VAT kapena kuti msonkho akuti kumene kwapangitsa kuti katundu akwere mdziko. Nde anthu aina akumanena zambiri ndithu pa social media iya katundu tu adatsika zinthu zili bwino kwambiri. Nde timati ayi tikambirane madzulo ano kuti kodi Christmas ati mwayimvera fungo malingana ndi bungwe limene la Center for Social Concern yayenda bwanji Christmas mbali yanu, katundu akuyenda motani pansika kwanuko. Zimenezi zimene timati ticheze choyambirira. Merry Christmas amene mwabwera pa line up mwaswera bwanji? Ndaswera bwino. Amakawa mwaswera bwanji? Aineyo ndaswera. Timati tafika kuti madzulo ano choyambirira? Baba ndili kuno kuchisi. Kunchisi yeye. Kunchisi baba munaswera. Ayi inuyo ndo amene tu munatisowa wakati panati bambo anga kodi achitanji kodi. Chabwino nsachitu talikitsa nkhani. Mutonkhani oto ndiyenda uko. Maumva tu ati? Basi. Atitu yamvere ambiri ayimvera fungo chifukwa cha kukwera kwa katundu ati msonkho. Anena zoona amenewa? Kwa ineyo ndima kakatu nena kuti Amalawi tili ndi umoyo wachibwana. Mwatero? Amalawi tili ndi umoyo wachibwana. Chifukwa chani mwatero? Amalawi ndinena kuti tili ndi umoyo wachibwana pa chifukwa ichi. Timatenga china chilichonse timachilowetsa ndale. Ndi chinthu chimene ndinena kuti chibwana Amalawi timayiwala kuti dziko limene tili kukhalamo ndi lomwe lino. Sitidzachoka kupita kwina, sitidzasintha dziko lidzakhala chikhalire. Okay. Koma tili ndi umoyo woyikirana kampeni kumphasa. Okay. Ndimabva pa wireless pa Zodiac. Akuti yayi a vice president akuti akupita ku UK. Ndipo kumene kuti atenga 1.96 billion. Ndi imene chinali pokopokopoko. Ndine madzifusa ndi machi.
15 tatu okutobala novembala disembala ndeti mangu kufa pakatipa okuti ogwira ntchito wachotsako ma 10% okufuna kuti zinthu zitsike m'Malawi tikongo kufa okuti nduna ya chuma ili kucheni ku Saudi Arabia kumayiko yachiluya okuti ukapemphetsa ndene madzifunsa ukapemphetsa ndalama president vice president akutenga ndalama zambirimbiri okuti akupita kokachitani private visit ukacheza kwina kwacho tsono nkumachuluka mdziko nkumane kuti tukapempha ndalama pamene ndalama ulonongada unene sadzano manena kuti iwe polowa mboma sodzachita zamasewera kune kuti ndalama wanthu zikangoseretsa tsono popeza ogalo okambowana pa khomo zimatere momwemo okay tere uko kunowana ndithu ndipo zonena kuti katundu wakwera mtengo baba izo zonge nzoona ndipo pesa odatuze kuti katundu ife tikangulowa mboma ine sindine wandale ine sindine wandale koma ndimamva chisoni zimene ife Malawi timalankhula tikamalankhula zinthu zonena kuti ngati wina wakalula kwitsa then tikoze pamene alula kwitsa kaya ndine wochita ni wotsutsa kaya ndine wolamula then tikoze pamene zangalula kwitsapo tione kuti zinthuzi ziyende bwanji umosati utenga mwaye ni tsogola ni mchere nkuthirapo pa chilonda tikumbeka tuze inu muona kuti pamene pazilipwira makawa bodza limabwera akafuna ya msasi omane kuti msemeneni imfotereka kunchisi talemekeza maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana bambo anga amene ndithu asunthapo akuti anatenga tonkhani kupititsa uko ndikuyenda ukuti ndamabwera kuti vomereza kuti ayi mdziko muno kuti katundudi wakwera kwanuko zili motani tayankhula ife zimenezi ndi newspaper imene ndithu yalembedwa mukhoza kuona pa back page apo rising cost of living impacts festive mood ambiri mwayimvera fungo nyengo ya chisangalalo nzoona maseko pa line apa amene osakuveka koma timaona ngati ndi amaseko kuti amene anabwera amayankhula pansipo bwana mwaswera bwanji ndaswera bwino kaya ino amaseko takulandirani kwambiri zikomo comment yanu ndi yotani akuti bungwe limene la Center for Social Concern lafotokoza kuti kukweratu kwa zinthu mwezi uno kwa nyanya akuti katundu wakwera ndi 8% chifukwa cha msonkho umene wayikidwa ndi boma ndipo ambiri munyengo imene yakuoneka kuti ayimvera fungo nyengo ya chisangalalo timati tigwirizane zimenezi kuti akunena zoona abungwe limeneli kwanuko zili motani maseko zikomo kwambiri ndi makamba kawiri kuti kuli ufulu woyankhula munthu utho yankhula chimene ukuganiza ukhoza kungodzuka mwina unakhumudwitsana ndi akazi wako mnyumba kupita ku ofesi maganizo amene aja mfuna apatse dziko pamene chili chinthu chosenera zakunyumba zikhale zakunyumba koma zakuntchito zikhale zakuntchito ndikukumbukira bwinobwino kuti kudula kwa zinthu tidakuona mu 2020 ndi kuchokera mu 2020 kumafika mpaka lero 2025 zinthu zija zidadula kusiyana ndi mmene tinkayembekezera chifukwa katundu ameneyu mu nthawi imene kudalinso APM mu 2014 kufika 2019 kufika so pamene dadzapanga chachibwereza chisankho mu 2020 tidangovota mu nthawi imene ijayo nkuona kuti china chilichonse mu fetereza anali pa 18,000 wina 19,500 odulitsitsa anali 20,000 tatango dabafereza ita kukwera fika mu 70,000 lero tikamakamba zoti fetereza ali 100 chakuti zikuchokera kumene kujende chokera kwa chakwera kucha ndiye popeza nkukhala ayankhulawa nga mabungwe titelo kuti mwina bungwe limeneli labadwa kutobalayo silida dutsenawo kuchoka ku 2020 kuja kumafika pa 16 September mulankhula bwanji inayo ndiyenera ndiyankhule chifukwa zina zimakhala zotsamwitsa tinaonapo kuti munzaka 5 izizi timalamulidwa ndi Rosa Alliance kapena bungu chipani cha MCP
tadutsa mu nyengo yowawa anthu kumamenyedwa anthu kukhabidwa kuthamangitsidwa kumene katundu kudula mopanda muyeso. Amabungo kunalibe bungwe limodzi lomwe limene limabwera poyera nkumayankhula kuti izizi zanyanya onse aja adali ku silent. Ndiye popeza anthu aja amamwera chikho chimodzi ndiye anzawo amene abwerapo nkuona kuti iwo aja mpata otakhoza mwana wonso kulibe lero nchifukwa chakakuyankhula izizi kukhala ngati iwo akhala nzeru anthu 20 miliyoni akhale opusa. Chifukwa ine ndimayang'anitsitsa mabungwewa amene alili ngati bungwe lili labadwa okutobala kuchoka pa folo paja mabwera kuno kuti uyankhula pano. Nzoona chifukwa sakudziwa kumene tikuchoka. Chifukwa munthu wa elini nsate elini mfore chakuti elini mfifire chakuti sanga yankhule zimene lero tukukambazi. Koma mwana amene wabadwa pa 16 September kapena mafika ma 17 ma 30 September nakhala kuti mwanayo ngoyankhula akhoza mayankhula kuti wamandapeza katundu ngodula. Koma kumene tuchokera ifeyo pano pa Malawi tidazolowera tikhoza mayankhula yo ngati poyi munthano chabe. Koma katundu akupita pendi tukorani kodi kodula koma sitikudandaula chifanzo zimene takhwima nazo tsapano. Muvomera eti kuti katundu yakukwera. Akwere ndimene kulili ndi nthawi yake chifukwa ngati adakwera ochoka 2020 mafika lero sitingakambeso nkhani yoti katundu wadulayi. Koma mwine ine ndakuona kuti amabungwewo adakamaliuza boma kapena kulikumbutsa kunena kuti kumalawi kuno timalima nkofunika fereleza uchotsika mtengoji afike nthawi ino mmadera anthu ferigule tidzithira fereleza. Koma kukakamba zoti zinthu zodula wabungweyo amalandira ndalama kuchokera ku boma. Ndasamati kusitsa anthufe chifukwa ifeyo kunoko ndife anthu wamba kumudzi sitilandirako lo tilibe mprofeti yomwe yochopindula kuchokera kuboma amangotifuna nthawi ija yovota ija. Tikavotera akakakhala pasi kumene koko wina yakawina ndiye lero amabungwe amene akupeza somwayi kuchokera ku misonkho ya ife tikamasonkha mdziko muno ndalama zathu zija zikamapita kuboma iwo aja amabungwe aja ali ndi cholowa chotengako kumene kujako nkumachitira zawo zija kapena akhoza onena kuti zimene amapanga kaya misonkhano yatola nkhani ndalama amazitengaku limathandizira mboma. Ndiye lero sanga mabwerepo ero nena kuti ayi mwakuti sindidziwa bungwe limene litsogoleri wake ndani. Ndikumvetserani ndithu. Ndimafuna ndidziwe mtsogoleri wake kuti ndi ndani. Chifukwa akakhala mkweza lambaja ati dau zakale mbuyo mukuti lero asakhale ngati anthu odzindikira kuli wanthu ozindikira amene sali pa ntchito m'masatifiketi yawo momwe adadera kalekale sanalembedweko ntchito m'Malawi muno. Ndiye munthu akayambitsa kabungwe adziona onena kuti kodi bungwe langati ndoyimira ndi wanthu kapena chiyani chifukwa atanena kuti Amalawi ndafusa akudandaula kuti katundu odula mwayineyo mwamodzi ndine sadadza ndifunse kuti kodi sopo mugula ndalama zingati. Ndiye sanganamize dziko unena kuti Amalawi anena onena kuti ayi katundu wadula monyanya ineyo sadandifunseko kumene ndikukhala kapena nene kuti dera limene ndikukhala ine sadafunseko ndi mmodzi yemwe abungwe kuti kodi kuno kuzuyenda bwanji. Koma iwo ngati ala abungwe ngati akuyimira wanthu adamaonetsa kuti uyuyu akuyimira wanthudi chifukwa kwathu kuti kakhala ngati kudedza tili ndi ngati mabwalo ovinitsira nyawu kapena kuti gule wamkulu timasankha munthu mmodzi otsogolera zimene zija timamutcha kuti tsabwalo. Ndiye tsabwaloja ngati papezeka mamisiteki kudambwe kuja pamene feyo mafumu amakokeya kuja iwe izi unayendetsa bwanji ayi zinachitika mwakuti koma kuti anthu ena osula chamba ndi amene apanga izi zimakhala choncho china chilichonse chimakhala lamulo lake. Ndene naona ngati kuti mabungweyo adakabwera poyera nkunena mbali imeneyo wali ngati sali m'Malawi muno itsokheti lero kuti iwo sa Malawi koma ngati nda Malawi adamenero mayankhula za Malawi nena kuti anthu kunjako akufutika izi ndiye feyo ngati amabungwe takonza kuti anthu tagawire chimanga mudzimu adakamarelo iwo ndiye kuti damaona kuti akukhoza koma kumangu uyankhula Malawi abzuzika njala ine ndiona kuti sakukwanitsa. Tiyamikire kuti nanunso amaseko kukasungu kuja mama munatero kuti akhale ine kwathu nkudedza ndi kukhala kukasungu ndiyankhulepo nane maganizo anga.
chifukwa zomakhala zinthu zodabwitsa kuti tayenda kwasekuja anzinchiro aja ziphunzitso makapereka mapepala yawo nkumatemedwa kumene kuja amabungwe wali chete kaya adala atapita kunja kaya abwera atawinapita munthalika kuti adzalionetse boma ili mpungwepungwe ine nona ngati kuti amalawi amene adavolera profesa asapita munthalika Filipo ndichakuti miliyoni ndiye munthu mmodzi sangangodzuka nkusavala kaya tinene kuti chovala chamkati nkunyamuka nkukayima poyera nkumati ine mwakuti tosefe timadziwa olemba atu pa WhatsApp mmafacebook mutimalemba koma chifukwa choti anthu amayina athu satidziwa nchifukwa chakamango nokoti uyu olemba soizi ili olemba koma tikanena kuti bungwe akamati bungwe loyimira anthu silikhala lambali imodzi kapena okondera mbali imodzi iwo amabungweyo lerolo adakatuluka nthawi ija amasula zigawenga zadzikwanja ija mudzimasuliranje tiyeni zibwezereni komweko adamuza cheche amene uja asinthe chiganizo chifukwa chimene chine chichacho mchiganizo cha iye khayo kumasula zigawenga kuti zituluke amabungwe amene wawo akutuluka lero kuti zinthu zodula ine nona kuti iwo amalandira ndalama kaya koma amene ayankhulamo amalawa amene tikumvafe ife sitilandire chene chilichonse tichokera kuboma ndi atisamala kunena kuti akakhala patsogolo mawa patsogolo padzabwera anthu wena amenenso ali nzeru nkuthekera lerolo akungokhala koma mawa adzatulukirewo nkwambitsaso lawo bungwe ndi iwowo mwina mwake nzeru zimene lero akutulutsa kunena kuti katundu akudula tivomereze katundu akudula kumene koma iwowo chokemira pachulu nchani ngati ifeyo tumakalawira kuti tukagula sopo lero ndiye nkumati uzewo kuti koma tutsona odula konzekani ndalama mwakuti aliyesa ndi mmene waimverera amene akugulitsa chifukwa boma lilibe sitolo munthu amene akukaoda katundu ujayo kaya akuoda 30,000 nesanga akagulitsa so 30,000 omwe kuli transport kuli chimene iye okachita kumeneko mwina wachako biscuit kapena drink soft drink ndi ndalama imene jaya amafuna ayipange kava kuti chinthu changachi ndakoda 30,000 katunduyo alipo 10 unit mwachitsanzo ndiye kuti 30,000 luke mpeza kwa profit ndipanga bwanji ndimene anenera kuti katundu wadula koma ngati boma siluchita control zinthu kapena iwo amabungwe sachita control zinthu kwathandiza Malawi tiwamvera bwanji kuti katundu akudula koma situvutika choyamba iwowo choti adzidziwa amabungwewo ineyo ndilekeze kumeneko usiku wopambana amene ndi Maseko titengena mwasula bwanji live pa Luntha Television. Merry Christmas. Mwasula bwanji ndaswera tikudziweni kumene mwayimbira pachimwaza kudowa maganizo anu pa zimene tikukambira nazi ndi bungwe ili limene launikira kuti zione ngati December katundu wakwera ndi 8% zimene zikuonetsa kuti impact yake so ikuchokera ku VAT kapena kuti msonkho kwanuko zili bwanji katundu amene ndi wakwiradi ikonetsa kuti mwina chifukwa choti anthu anasungira ndalama ndiwo ufuna walande ndalama zimene unasungirazo anthu aonetsa kuti ndalama zitulutsa munyengo iyi ndi mazenda nawo yatezerapo mwayi kuti ndalamazo azitenge sinkhani ya VAT iyo msonkho zikuoneka kuti anthu anchitirapo chisangalalo ngasi pachisangalalo pamachitika zotero kodi eti chabwino pamenepo ndiye sitimadziwanso kuti angofuna chisangalalochi alande ndalama za anthu kwachimwaza tikuthokozeni kuti nthawi zonse makhala nafe kudowa mukhale ndi usiku wabwino amene ndithu angoti nkhani ya VAT sikwenikweni koma anthu angaona kuti anthu ali ndalama pano tingokweza mtengo wa zinthu mulipo bwanji palaini apo mwasula bwanji ndili bwino kaino ndili bwino tikudziweni mayi ndine Maitombo kuno ku 36 ku 36 mutalikirane bendi television ya Maitombo kuti timvane fai kumpanga phokoso ine tangomva chisoni ndimene tili ukalamba wathu ndizomvetsa chisoni ndi zimene zikukulira ateri chisoni ndipo ndi Mulungu amalipuzitsa kuti siye sadzara ambuye anthu omwewo avivaniwa amalakwitsa zinthu ena amatenga zingwanje ena satenga zingwanje ena amakaba ena sakuba ine bekori mwatumuno mulila muloleni munthu akakhala kuchipanichi sibwino mapita so chipanichi najayi
koma anthu yawo amaoneka kuti amadyera mbali imodzi ko munthu wina osakhala oti wezi kukwereka amati uchoka uku kupita uku omwewo ndi amene amaononga zipani palero amakwereketsa anthu ngati ifeyo ngokhala opanda china chilichonse muthoona chimanga chizola ndithu koma ni mtengo ofereleza kodi munthu chimanga fereleza agula 160 chimanga akagulitse 50,000 zogwiza fetereza apa parumphumukopezeza nambuyo amene akuvutika kwambiri ni munthu wakumuzi mulimi koma ngati akutsogolosa amene aliva zipani amadyera mzipani momwemo ndipo amaberanso mzipani momwemo zonse ni mbava zimene zili mzipani nekufuna ndinene kupokhapo koma atikuweketsa ifeyo opanda pogwira chotandizopesa isoni kwambiri chabwino sibwino choncho hayi akulira kwilolo yankhulaku akalankhula akathunguwa ndi zinthu zoti sizingathandire zilibe phindu zikupa zibweretse moyo wa anthu ukapolo chifukwa pano sereleze wina aliyense alibe mvula uyankhulani maichombo ngati mukumva pamenepa sitinakuduleni mukadali pa line network I think network tsopano amayenera amalizitse mfundo yawo akuti andale ena amayenda mdzikwanja ena alisayenda mdzikwanja ena ngakuba ena sakuba so amakamba ponkhani zingapo nali ndi chidwi kuti timvesetse kuti kodi afuna ulankhulanje mayi mwaswera kubanje mwaswera bwanji bwana bambo wanga ndaswera tukha ino ndaswera Merry Christmas nanga simunatitana yetu ya imene yetu taivera fungo to Christmas inuyo muli mgulu lomvera fungo taivera fungo moti bungwe ili zimene likuunika mugwizana nazo kuti katundu wakwera bungwe ili tu sili kulakwitsa chifukwa voto limene lilipo kwambiri ndilakuti anthu timazitsata monga mmene zinalili ndi yankhule ndi amalankhula kuja mama I think kulankhula kumene amalankhula kuja mama unkosweka mutu waja amaseko amalankhula pompano amene aja alankhula mozerezeka wa ngana akulankhulayo ndosagwirizana ndi kukwera kwa katundu tatipatseni chitsanzo tonse boma lililonse tikamapita ku campaign limalankhula za kukonza zinthu anthu anayipidwa ndi MCP kutenga DPP kuti ikonza zinthu osati zinthu ziyipireyipire ndi akamalankhula ngati mwandale kukhala ngati anzeru kwambiri pena pake nduti niwozereze chifukwa nkhani ili apa ndi kukwera kwa katundu isiyanitse ni mene nali mbuyo and the promise inali very hot and very strong everybody was anali ndi chiyembekezo kuti pofika this hour zinthu zikhala stable zikhazikika zioneka because amana kuti iwo ndi machine they know achakwera password imasowa amthalika password amayidziwa the promise Malawians that adzangokwira apa ndi apa zinthu zakhazikika it's very unfortunate kuti munthu wanzeru zake ngati iye amaseko nkumati yayi chifukwa choti zinthu zidakwera dzana promise inalipo ndi yakuti zikonzeke chifukwa choti zidayipa dzana nde nthawi zina tikamalankhula tizilankhula mogwizana ndi nkhani imene ilili osati kupezerapo mpata kuti ayi ndilankhuleko za ndale tete kumene kunozezeka chifukwa iwo akalankhula za Amalawi 2020 miliyoni iwo akuti sadafunse ndikupanda nzeruko kumeneko chifukwa akanakhala nzeru akanadziwa kuno kuti nkhani ili apa ndiyakukwera kwa katundu kuti panopa katundu chikuchitika ndi chani kuti katundu be azikwera misonkho ina imene idachotsedwa mbuyo muja yatani yabwezeretsedwa timayembekeza kuti misonkho ikadachotsedwaso kwambiri kamaso katundu akanakhala stable pakanapezeka initiative ina yake tsono akalankhule zoti yayi popeza zidakwera 2020 ndiye basi amene aja ndo adalakwitsa kodi kukonza zinthu umayang'ana chifukwa choti wina akadalakwitsa ngati
zinthu tikamakonza timakonza chifukwa kuti pena pake zinasokonekera ndeti zikonze. I see. Yeah, bungwe ili sili kulakwitsa because bungwe sili kupanga point finger munthu. Ndikufotokoza ni mmene amalawi tikuvuta tamvera kuwawa kuchoka 2020. Okay. Yeah, from 2020 we are expecting kuti at least now zinthu zikanayamba kupanga drop. Okay. It's very unfortunate now ujeni yakwera ndi 8%. Yes. So there's no one, I mean it's very unfortunate kuti munthu wanze uzaka zipanga recommend kuti ai zakwera chifukwa 2020 zidakwera 2020 that's nonsense. Kusaganiza bwino. Chifukwa bungwe ili likuyang'ana za mmene amalawi tavutikira baba. Okay. Kuchoka 2020. Okay. And the hope yathu popereka vote kwa Mutharika inanena kuti malinga ndi promise yawo zinthu zikhala stable. Okay. So munthu sanganene kuti ayi malomoti zinthu zikhale stable now basi nkumanena kuti aya basi tiyeni tibatere popeza zidayamba 2020 ndoti cholinga chowavotera iwo wachinaija. Popeza zinthu zikudusa pamene zinalipo ndiye pali bwino zikanakhapo mpacha. Okay. Ndiye tikamalankhula maganizo awina monga onda abungwe amangowunikira ni mmene zinthu zikuyendera. Chabwino. There's no way ungazilowesepo ndale chifukwa choti iwe mwina akususula bala kapena akutosa pa chironda. Chifukwa choti you support another agent. Ndoti pena pake I think usukuganiza bwino. Nde maenene mafuna ndauza maseko alankhule zokhuza amalawi timene zilili kaya iwo sakuvutika kaya kuvutika kaya ndachipani chanji koma the thing is Katundu tipemphe boma liwonepo bwino chifukwa misonkho imene yaperekedwa kwa anthu ogwira ntchito ndiopsa kwambiri. Imene iyi ndi imene sikupangisa kuti munthu adzimva kuwawa. Chabwino. So iwa maseko aziganiza sobwino akamalankhula samangoyankhulapo za ndali tikamakhalapo ujeni program ni maikonda because you just hit the program mene ikufunikira kukhuza amalawi. Chabwino. Yeah, ndi tikamafika apa tizilankhula za amalawi zinthu panopa zikukwera boma likanayang'anapo kuti kodi apa tipanga bwanji chifukwa panopa sindikuona kukonzeka kwina kulikonse koma zinthu zikutani zikupitapita mtsogolo. Chabwino. Ndecholinga cha 3 chakuti million ija inavota ija. Cholinga chawo tusikunali kudana ndachakwera. Koma kunali kudana ndi I think awawa ni mmene machinery awa akuyendesera zinthu zawo. I think isakudziwa di password. Okay. Tibwerese APM uja mwina password arani aitotokola. Okay. So it's very unfortunate ndoti usa password masoso atseka pa Mutharika masoso password sakuionaso. Ndi instead zinthu zikwerera ndoti pena pake sitikuyenda chifukwa ponchi modzi chigumu pamwamba mwaika moto pansiso mwaika sochani moto. Okay. Ndi amaseko I have to warn him akamalankhula zokhuza dziko azilankhula mmene nkhani ilili. Chabwino. Yeah, because sikuti kuthandauza kuti iwo mmene alankhula maganizo awo ndikuti alankhula maganizo anthu 20 million. Chabwino. Ayi iwo ni maganizo awo. Koma pakati panopa tinene zoona kufika tsiku la lero Katundu akupitirira kudula zomwe ndi voti yathu kapena zomwe timayembekeza ngati amalawi sitikuziganiza bwino. Ndikhoza kutengerapo so example mawu adalankhula uyu wa ku Zambia. Yes. Kunena kuti I think amalawi cheni chimene amaganiza amachifuna sachidziwa. Because sunganene kuti wanyamuka phazi limodzi kutsogolo nkubwerera mbuyo mapazi awiri. Okay. Ndikuti mpena pake sokuganiza bwino. Okay. We were expecting Mutharika will fix these things. Panopa nkhani ndi zambirimbiri akumapita mu private visit even chaka sanati. Okay. Basi ukanjoya kuti ukanjoya ku birthday yakazi ya amuna wawo. It is not making a sense kwa Malawi. That's no sense. I see. Chifukwa ndikuti pakulowa kwa mboma anangobwera kuti nauswa adzamalizitse kamene MCP adakasiya. Okay. Koma usati ndicholinga choti akonze dziko. I see. So iwo amaseko akamalankhula aziona mmene akulankhulira osangozi izi zisizofunika ndale apa. Koma bungwero likufotokoza monga mmene zilili ndizoona Katundu panopa akukwerera. I see. Boma liyang'anepo. Okay. Chiyembekezo chathu kwa Mutharika chinali
almost 100% he can fix the economy and akuzopanga stabilize moyo wa anthu. Do you still have hope kapena tinene kuti mmene mwafotokozeramo kuunikira zimene boma makamaka bungwe lafotokoza nkunenanso kuti timati ali ndi password amthalika koma apa zikuyenda chiyembekezo chilipobe? No, panopa I don't have hope with these guys. Okay. Because ineyo monga seeded mujayankhuliraso kuna kuti adali ndi hope ndithu kuna kuti maybe these guys they can fix the economy. Okay. Koma it's very unfortunate kuti zinthu zikutani zikupitabe kutsogolo. Okay. Ineyo pakali panopa I've lost hope because cholinga chenicheni chimene anthu awa tidayikiraso pampando chikuoneka kuti sichikudziwika. And the palibe in the ambition only. Chifukwa because they can't say kuti chimanga chitsike. Pamene chimanga kulima kwa chimanga ndi ntchito yayikulu kwambiri. And chimanga was not a suggestion sinali nkhani ya. Chimanga chikachuluka mdziko chimanga chokha chimatsika. Okay. Koma chifukwa choti vula sinagwe bwino. Chinali madera ochepa, that's why chimanga chinakwera. They were just talking of chimanga. Chimanga chakwera. Now Azamu nimakumbuka promise ya Chihana. Amana kuti Azamu abwera aba 600. Look now. Iwa Chihana utsa kuoneka. Akungoyenda akungonjoya malawansi kumene ali osadulidwa nsongo. Malawansi alo osadulidwa ni nsongo omwe, owatsatira sadulidwa ni nsongo, koma munthu owalandira 170,000 akudulidwa nsongo kulandira 99,000. Panopo pali zero. Ndiyo tisizikuyenda. Panopa I've lost hope. I had the hope kuna kuti maybe these guys they can. Pang'ono chabe kafungo chabe kadalipo kuna kuti mwina zikhoza kukhala. Koma with the same team imene tidachoka nayo ku 2018 2015 inebe chiyembekezo ndidali chokayikirabe. Ndeti kamalankhula papa raise katundu tisaname wakukwera. Zolinga zenizeni zimene so it's very unfortunate chifukwa tikumamva akuna kuti nkoposa katundu adule koma azipezeka nduti I think amalawi so tikwatingaso kumposo ngati mujeni maliro anje wakatsopano. Yeah, because there's no way ungamuze panopa Malawi kuti akati maganza kuti katundu atsika koma kukwera ndi akane kuti iyayi pali bwino akwere koma azipezeka. It is not making sense. Okay. Yeah, so it's very unfortunate. Apopo program yanu ine maikonda kwambiri. Yeah, tithokoze kwambiri. Yeah, program yanu imatipatsabe kulingalira ndipo anthu amalankhula zimene akuganiza. Chabwino. My last word tipemphe boma libwere poyera ndikulongosola zimene awowo zidawalephera. Okay. That was cholinga chowavotera. Osati cholinga chonena kuti adzaononge chifukwa kuti adaziyamba aziononga kale. Adzakuononga kwawo ifeyo tiyiwale. Tilipange focus kuti awawa apa akonze mabala munaonongekamo. Chabwino. That is the point. Osati ime apa kunena kuti popeza zidaonongeka ndoti situkwapa sa solution aboma. Chifukwa aboma tena kwapempha. Osati tinena kuti kaonongani popeza achakwera achamaononga. Inonso kaonongani. I think it is not making sense. I see. Nduti pena pake amalawi chimene timafuna pamoyo sitikuchidziwa. Nde ineyo ndithokoze programu iyi komanso ndipemphe boma liunikepo. Osati yes. Kupempha kwanu ndikhulupirira kukumveka kuboma uko. Thokozenso kuti program ino mwaperekako maganizo nzofunika kwambiri zimenezi. Ezikongwa kwambiri. Kuti ndiye kuti basi Christmas yonse mutitana ndi mbali iti pacha. Koma mwina January mwina. Mukhale ndi usiku wopambana mphamvu. Chabwino bwana. Tathokoza zikomo kwambiri. Awero ndithu anatenga nthawi kufotokozeranso nawo maganizo awo. Iyi ndi program imene nzika timalola kuti mukamva mukhoza kuyikapo comment ndipo pali ena palaini apa maikoso akunja mukuyimba mukugogoda pa WhatsApp tiyankha zimenezo musadandaule. Mwasola bwanji? Awawa tinapereka mawi ndikuti kuli chete timve maganizo anu. Mwasola bwanji? Ikumveka pansi tu phone yanu.
ikufika basi ayi pamene pandiyamveka tsopano timati mithulo chani mufuna Christmas mmalize nokha yayi tafika kuti madzulo ano ayi kuno koti kulilongo kuno azikomo kwambiri nditu nkhani tayiona pa yabwino kwambiri bungweli limayesera kutipasa chithunzithunzi chimene chilipo mdziko muno timati zimene akunetazi zochitikadi mdziko muno ati katundu wakwera anthu ayimvera fungo nyengo imeneyi ya chisangalalo ena mwa iwo zakatunduzi ndizoona komano chimene chakhala ngati chasisadza nchonena kuti nthawi imene imalamulidwa 5 years mabungwe onsewa kunalibe because anthu awawa bwenzi akudzudzula boma la MCP zinkachitika zija chifukwa ndikukamba ndine m'Malawi zinkachitika zoti nkaziona koma iwo adangokhala chete uli muthalika walowamo ayambano matukutuku oonetsa ngati ndi anthu anzeru pamene alibe nzeru dziko likusokonekera chifukwa ichi pamene timasankha kuti mtsogoleri wina zisinthe tisiya MCP aja titengeka wapadali zifukwa zimene zinkati wawaifa Malawi kodi MCP mudaichosa MCP mwati mudaichosa chifukwa choti pali chani chimene chimakuwawani nkati wawa zimene ankadzikonda ankadzimva adayiwala kuti adawasangalira ubaja ankapanga zawo zosonyeza kuti iwoyo ndiye ayiwakati adayiwala kuti pali anthu amene adasankhawo tsopano mutaichosa MCP boma labweraboli ndinokhutira limene likuyendesera ntchito zawo ayi apanso ndiye kukhanga tikulowaso m'matopeso chifukwa panopo akuoneka kuti ayambaso kutimva ngati nkantachira MCP aja takula kumva zimeneso anthu akuchita we had all that hope kuti awawa amene alowa achita zinthu zoti ife mwina mwache tingamanene kuti ikhala ndi tsogolo labwino komano zimene ayamba iwonso ayamba kutimva mangoyendayenda kuononga ndalama za boma pamene president mmene ankalamula adalamula kuti pamene mawu asatitamvera otsogoza mmene amadikulubiritsidwa anona kuti inthawi yoti zinophwando komano lero anyamata ake mukamvera zochita zawo ena kupisana nazo kuti iyayi ofunika ziyambe tadyerera munthu umadyereraso pamene uli pamalizo apatundisa kuna mizeni awawa anzawo ajapita achosa ndi 1 million awa kondopesa ndi 3 million chifukwa chonena kuti alibe akuoneka ngati nzeru zawo zilithawa chifukwa titinena tisamalawa amene tikumva kuwawa panopo ananena kuti pamiyezi imeneyi bweza kuganizano kuti anthu awa ali pamavuto koma munthu wazoona mungaganine kuti munthu ali pamavuto mukapera mapanga maprivate zizokakwa chabwino ndi tinene kuti mwina ndi amatenda kalezianiza kuti wandiyo komano anayena kumazindikira kuti amalawi aino ake akumva kuwawa iye timayembekeza kuti pamene tawasankha iwowa tioneko kusintha masopo amene jatinkasanthira mthaliki ankati kuti tinkagula ma 80 kwajaji amene aja aliwali sakuchitimteka so mimi kunena kuti ndakuzanawo akulu anena aja kunena kuti zimene akupanga awawa zinthu tsopano zoluza hope we don't have hope mtemu nawo nanunso chiyembekezo mwachitaya ayi tilibe ayitendee ndikukuwuzani adzalira kwambiri awawa pa dziko lako musapange choncho ndipo ndikunena 100% pamene amene angadzachita pa chifukwa amuthalika awanena kuyilika zinthu ngati zimenezi kuti atichitire zinthu zongoso timaokha mangotiza zinthu zichingadanji panopo kuaiza lupati 160 tona munthu ati maali madani iwowo ali ndi makoti jakhuza kulima lero muone awangoyendaenda amene amatiuza kuti zili thandizawo lero angoyendaenda ali mundege ali tsopano udindo wake ndeu takuyang'ana zachise akuyang'ana mavuto awo ndenji adziwe kuti mmawa ngati akumvetsera panopo adziwe kuti mmawa adzalira ndipo ena ayi umatikhalira kuti kumangani nkhale yomangana azimangana pa zifukwa zenizeni koma tsopano mapeto ake ndalama zija akamanga anthu aja pakukapezekaso kuti kumene kujako akuti achibe mboni ndekuti amamangirani ndekuti apolisi oti useless amanga banji munthu opanda evidence witness palibe
akutisiya zinthu zisiko lyakutipanga ngati loseweresa apapa amangobwerera gambo lero aluko kupoto lero aluko pamene dziko likuvutira tangaone maiko anzawo amene akuti Malawi is just a small country and we have got a lot of needles as that koma madinyo ati angotenga China hapo ngangoba posera pakusanje kudapeza miyala ya gold kale kumene kuja malo kupita mukapeza kuti abwa machina basta so we are still going down ili ngati ima yoti ya taindi ni azima ikuloa pansi imene zikili ya ndiko lino sopano jukuli ndekezele kuti mukaona chabwino kusokolo kulibe okapakapata bwera wina woti amene yeye wabwera kudzakonza dziko kumasakhala mimbulu imene kuchitika apa ayi abwera ndi mafuto awo afuna atsale nazo ndi zimene mwena kuidziwa dziko yese izi kungu ayang'ana ndikwesa kuyankhula mwina pano azimva kuti Amalawi ndi okwiya takera nyamata weniweni adamudusa kantaya uku lero ndi zabweraso ndiye mamoti ayowa kudziwa somene adachokera msalika idali yowawo kwambiri ya msalika kuposaso yake chakweraso yowa when he was the president akapezera kusiyanse wakala ukalowa nchini lero ayiwala zimene zicho akumbukire kuti Amalawi ndi anthu oteka koma akafuna kupanga chipongwe amakutulusa ndithu nkhani imeneyo ndikuviza nawo kwambiri achikulira yankhulaja amene ajankhula za nzeru anthu wangosamva ndipo atitinsa hope timaganiza kuti atithandiza koma dziko akuliwononga tsopano they are too precious kukhala ngati akudzikonda kwambiri kutimva so muli pomwepa amene wasunthapo alankhula ndipo afotokoza maganizo awo ndipo ife ndi Luntha TV timangoonetsetsa kuti Amalawi ayankhule. Mwaswera bwanji? Ayi ine ndaswera ikumveka pansi yanu phone itu. Pamene pachitika njani? Muna network. Kapena muna network. Chifukwa tikati tikapanga kuti takuyankhani muja ndiye timapita pena timadzayikweza. Ndiye mwina pamenepo pokwezerapo sinapa dine pamenepo koma pali line so ina kuimbapo so ikati mwina kapena pamenepa pamenepo zikumveka tsopano zikumveka mtima wachika fande nati tsopano Christmas yanu yaenda bwanji? Christmas ndali bwino kwambiri tiyamikire kwambiri kodi mwatimana ndikuti paja kumeneko kuna tuni kuvisanza kuno kuvisanza mwatimana tadandaula tapereka ni maganizo anu zimene bungwe ili launikira ndila Center for Social Concern social ekhayo akuoneka kuti akuyang'anabe mwina zochitika amene zimayendera mdziko muno kuti kodi zikuyenda bwanji akuti zinthutu zakwera mwezi uno wa December akunena zoona amenewa amene watu akunena zoona amagawa akunena zoona zinthu sizili bwino mdziko muno tasimbani chifukwa kukwera kwa mitengo kumeneko ena amanena kuti ife sitikuvutika koma kunena mwina azitendera kuchipinda kwawo mwatero anthu ochuluka Malawi muno anthu ovutika ndipo anthu ovutikawo namene apitirira kupsinjidwa nganena za misonkho zimene zinabwerazi mitengo imene yakwerayi sibwereranso nukwera ndithu anthu opsinjika anthu amene akuti ifa cha Decemberayi ayi si Decemberayi koma nimene anthu zikuchitikira Malawi muno misonkho niyokwera sichonse nichokwera mukaniza munthu agulisa bwanji mapiro ake nomapsinja anthu osauka Malawi andi tiliyamikeso bungweli kuti ena amanena kuti nthawi yachakwera
mabungwe samalankhula mutati mufunsetu pano panthu mwina ake tirikotaze anthu pa dziko pano pasanakhoza kulingirira nyengo yachakuyeja kuti idali bwino kunena zoona ati zoti tidachotsa boma ili fanya kuti timamva kupweteka anthu amavabe malinga ani malankhulidwe ya anthu ifeyo chakuti tidzapanga chakuti ati chakuti chija chinayambira pa mafuta aja galimoto amati anakwera mepa japuleza asanalumbire anayambukanira kuti ayakweza ndiya zinayambira pamene paja kukweza mafuta aja chilichonse chidaphuluka ndipo kuja amanena kuti akachimanga kapulira pa 50,000 anthu ambiri amene akulankhula sindizangati atsogolera amava mpologalamu iyi anthu akupeka maganizo abwino analankhula kwambiri ena ake cha nthawi yatali amene aona kuti panopa aliyense mtati mufunse panopa aliyense watala hopu ndi zimene zochitika mdziko muno zoyenda sitingapange bulemu iyo aja ni anthu koma uyang'anira anthu kuti zinthu zikuchita bwanji anene uyikapo maganizo ndithu mujapembera mujazanga mujapenta bomali andi boma ili ndipanga example lichula dzina la munthu likadakhala natsogoleri ngati mujadayambira mpitumbiko mumba dziko la Malawi lino mizi itatu singathe zikhoza kusintha zinthu koda mumba amatani pacha amumba tawo anaonetsa dziko la Malawi ino kuti anthu amalandi ndalama zochepa zedi anthu amazunzika m'makampanimu amayenda usiku nosana ndipo anthu anapulumuka upeza kuti malipiro tabwino chifukwa cha mumba aja chifukwa imene amagwira ntchito so Malawi muno atapezeka anthu 5-6 opanga ntchito ngati zimene zija maminista athuwa zikhoza kusintha ukuvasa suga uja kudisa shuga amumba amakavumbulusa shuga uja pashuga anakavumbulisa anthu kujeni kufama yanji kuja ukapeza kuti anthu amatsekere vanujeni anthu analibe zimbudzi Malawi muno ukhati ukaposaso watsa munda uja tsono zapemphe ndithu asangokhalamo bomamu zimene zimalankhula zimene zidapangisa anthu kuti awayike pampando kuvisanza uko ndimalize ndikufunsani kuti tsopano zikatere timati ziyamba kukhota nkhani chifukwa munthu akayamba kuganizira ex wife ex husband ndikuti tsopano chikhulupiriro pa watsopanoyo chikukhangati chikuchoka mmene anthu akulankhulira achite zotani amuthalika komanso ndi boma lawo kuti akhoza kupanganso gain kutenganso chikhulupiriro cha Malawi chimene chikuoneka kuti chikutayika mpulogalamu ino inetu ndikadakonda amtalika ndi umba wawo atakwaniritsa zimene iwo amalankhula zija ananena nzanga pano kuti amtalika ati amalankhula ngati ndalama ali nazo zotakhoza kukwaniritsa zinezi zonse zimene zimavuta boma la Pitalija koma panopa zipezeka kuti boma la Pitalija amwina milengo sikadafika apapa koma panopa milengo yafika poti mwana wakanaphala azamuja anampeza pa 1,000 pano pali 1,300 1,400 azamu miyezi yomweyi nanga kutsogolo anthu akakolola zifika pa zovuta zedi impemphe ambuye mutu apatse nzeru akuluakulu akhale pasi aone kuvutika kwa Malawi chabwino Amalawi idauza zakuti bwanji tichapanga zimenezo adanena kuti azamu yabwera pa 600 anthu amalankhula ali nazo anthu maujera ameneyo anthu anadakhala silent kodi mmajambula zimenezo anthu amasunga antinasunga zili makutumu moti ayi ndithu anditi thokoze kuti mulungu si munthu tonse amene tidavota amene sidavotere pano patulira limodzi materoid zoona pano pasangalire kuti munthu anewe akusangalala even malonda amene akugulitsa anthu amalondawo ayi amakala muyende muziwaona ndipo dziko ili ambuye alowerere koma
basi inu mwatseka program mmene mwangu atchula ambuye kuti alowerere program ndekuti munthuso wina asalowerere asalankhule. Timalize ndi mawu amene mwayankhula kuti programu titseke. Tithokoze kwambiri kuti mwatenga nthawi ndi kutipatsa chithunzithunzi komanso mwapemphako boma kuti zinthu sizili bwino, bungweli mwalivomereza kuti zinthu zimene afotokoza ndi zoona. Ndikukhulupirira kuti akumva akuluakulu amene ndi adindo china chake chichitika. Mukhale nawo usiku wopambana kuvisanza. Inunso Tathokoza. zikomo. Ayi ni nthawi mukaona nthawi imene yayendera yathamanga kwambiri, koma tinali ndi iwo amene mpulogalamu ino anali nazo mfundo zitali komano mfundozo sitingazidule chifukwa zinali mfundo zofunikira kuti dziko lidziwe komanso mwina adindo adziwe. Tsopano nanga ife sipano basi ndiongotumikira ngati mtumiki umangoyikidwa mu chinthu chotutumikirecho ndiye tinachipeza mu nkhani zimene zinalembedwa ndi newspaper imene yapa 25. Tinalemba sife kuno kuluntha osabwera kuno kuzafufuza nkhani zimenezi, koma analemba ndi The Nation kuona kuti yatsindika ndithu bwinobwino pa page ya the business page. Mukapita pamenepo mupeza kunena kuti zimene anafotokoza abungwe limeneli la Center for Social kulakwitsa concern amenewa anatero kuti rising cost of living impacts festive mood. Akuti zimenezi zakhudza kwambiri kuti anthu ena angomvera fungo nkhani ya chisangalalo. Katundu wakwera kwambiri mwezi uno ndi 8%. Tapitani muzungulire mwina nanunso muli ndi ripoti ina imene mukhoza kutipatsa, basi ife zabweranso ndi ripoti imene kukambirana. Mukhale bwanji ndi usiku wopambana chifukwa choti lero ndi la holiday. Pali zambiri zoti zichitike pamudzi pano, nkhani zathu zikubwera pa 7:30 ndipo inuyo timakukondani, timakunyadirani kuti tikuyenda limodzi chakachi. Mzanga pa makina Henry Malunga ndi amene akadali pano kuti msungwana amene akubwera pano kuwerenga nkhani timve kuti kodi mtolo umene wachitika mtsiku la lero ndotani. Zakambidwa muno boma lapemphedwa kunena kuti tayesetsani kuti miyoyo ya anthu zimene mudalonjeza achita kugwira kuti ni mafiga omwe akugwira ndi ali ndi maclip 600 auti sopo zina ndi zina panopa zakwera kwambiri mwezi umenewu. Ndi mwina kuti mukhulupirire chokani maofesimo yendani kuti mwina nkuona kuti zimene akulankhula Malawizi ndi zotani. Program ino timafuna nzika za dziko zizifotokoza fatake nyimbo imene timayamba ndi kumalizira imakhala national anthem zokhuza dziko lino zimene timakambirana. Kufikirano ambuye akavomeranso lolemba tikhalanso ndi zina zimene tingakambirane Monday, Tuesday, Thursday pamene timakhala ndi chidzulo. Mwakoma nonse ni Moses Magawa, mukhale ndi usiku wopambana. Bye bye.